KT channel panin ah khatvei a thakin ah hmuak kik leuleu hi le maw. Khatvei papi khat in ah sia khat kiangah, "Sia aw, bang hangin ah lo kuan dingin ah kithawi na hiam? Bang hangin ah nisimin kuan tangtang mawk na hiam?" Sia cih ciangin ah hoihtaka om sitset dingin ah kizem kipuah dan zong a kilawm khat in ah om ding, sam met dan, sam hiat dan ahi zongin ah tuate a kilawm a kituak a om dingin ah, ahih theih leh lo kuankuan lo dingin ah inn om ding. Tua pen siate tawh kilawm in ah zong zahtak bang mahmah uh hi. Hih danin ah lo kuan inla, mi kiang khawng sum thalawhlawh lecin, nipi ni hong tun ciangin ah na mipite mai-ah thu na gen kik hangin ah mite nang zahtak zo taktak lo ding hi. Tua ahih mah bangin ah mipite i sep bangbang sep sawm kei inla, hoihtakin ah inn ah kithawi sitset inla, siangtho tak le zahtak bang takin om den in. Tua hileh nang a dingin hoih zaw ding hi, ci-in ah thu hoih mahmah khat, tua papi pa in ah siapa genpih hi. Siapa in ah bangci dawn hiam cih leh, "Lawm aw, na thugen pen man mahmah hi. Ahi zongin ah kei lo kuan in ah ka pai ken kilawm ka sa hi. Bang hang hiam cih leh lo kuan lo a inn ah om in ah bangmah sem loin kithawi sitset in an ka ngawl sang, ka zi ka tate in an a ngawl sangin ah lo kuan a ka zi ka tate le ka innkuan un ah gilvah tak an nek ding ka neih uh pen ken kilawm ka sa zaw hi," ci-in ah dawng kik hi ci mawk ai ve. Nang tua tawh kisai comment ah na ngaihsut dan hong gen aw le maw. Aw le, tuni in ah tua US te le Iran te a kituhtuh gam uh ci mai ding a maw, tembaw lampi a khakkhakte uh tua vai gensuk ni maw le, ensuk pah ni. I theih teksa mah bangin ah bang thu a hiam cih leh Strait of Hormuz cih tuipi tawh kisai tua thu luhcilh ci diam aw, ei pau in ah tua thu lutsuk in ah telzaw, thukzaw le leitung upadi, leitung gambupte i paizia thukhun, tuate zong themcik khat gen ding hi hang maw. In ah khatna ah i gensuk pah dingin ah US galkapte pen 10,000 bang pai in ah hih tuipi tung lampi, tembaw lampi ci zaw ni maw, tua va khak uh ai ve maw. In ah US i paizia pen amah in ah do kawmkawm, do kawmkawm le kihopih kawmkawm, tua dan lai in ah Pu Trump i paizia khat ahi hi. In ah Pu Trump kiangah thu kidong in ah Pu Trump in ah bangci dawn hiam cih leh a kidot mi khawn in ah, a dotna in ah, "Pu Trump aw, bang hangin ah nang tuipi tung teng lampi khak na hiam? Bang na deihna hiam?" ci-in ah a kidot takte Pu Trump in ah bangci hiam cih leh, mihing zong a hehpih zo lo, tua banga amau thu thu a ngongtat migilote in ah leitung, hih i leitung tenna leitung pen a ut bangbang un ah pei in ah, a ut hun hun ciangin ah tembaw khak in ah, tuipi tung khak in ah, rocket tawh, missile tawh a ut bangbang in ah kap ziauziau mawk ahih manin ah, tua dan hoih kisa lo, kithukimpih lo ahih manin ah, tua hong bei theih nadingin ah lampi, tuipi lampi a kikhak hi, ci-in ah gen hi. Hih tawh kisai in ah leitung in ah tuipi tung ahi zongin, lampi ahi zongin, vai khat peuhpeuh a kidona hanga khak ahih leh phal ai ve. Hih a phalna pen UN thukhun ah, leitung bupi thukhunpi ah om in ah, gam khat le gam khat kido a tuipi tung khak ding ahih leh pel lo a a sep ding uh thu li na na om hi. Tua thu lite pen bang hiam cih leh, tuipi tung khak ding ahih vua leh tua pen cingia ding, zasak hamtang ding, tangko ding maw, leitung bup zak a tangko ding. Tua lopi a ka khak uh hi cih ziau pen lem lo ahih manin ah, a khakna thu pen kitel takin ah tangko ding, nambat khat. Nambat nihna ah, kitel taka a tangko khit ciangin ah bangci dia a pai lohna ding mun uh maw, tuipi tung a pai phal lo cih ziau hi lo ding. Tua le tua kikal teng kiphal lo hi. Mate, kidona om ahih manin ah tua le tua kikal kiphal lo hi. cih dan in ah kitel takin ah gen sitset ding hi cih ahi hi. Tua ciangin ah a kido lote pen bangci dia paiphal ding ahi hi. A kido lote pen paiphal ding i cih takteh Iran le US kido ahih ciangah Iran le US te pen kikhak tuak ding a, ahi zongin a dang khempeuh pen khak lo a pai ding hi. Tua ciangin a thumna ah a khak veve vua le zong kuamah hontuam nei lo ding. A vek khempeuh khak cip mihmaih ding. Khak cip mihmaih ding ci diam aw, khak cip sitset ding mata. Tua khak cip sitset dingin tuate a paisak deuh, tuate a paisak lo deuh cih pen zang lo dingin ah khak cip ngiat ding hi ci. Tua pen a thumna, pawlkhat paisak a, pawlkhat paisak lo cih zang lo ding. A lina ah tua a lamkhakna, a tuipi tung lamkhakte uh in ah mipi adingah a nawngkai ahi lo thei penpen a na sem ding. Mipi adinga nawngkai le sihtheihna dan lampang bang a na hih toh zel le pen tua zong hoih lo, thukhun tawh kituak lo cihna hi. Tua hi leh tu tunga tuipi tung lampi a khak dan uh pen UN te i phal dan ahi diam, a tangko mah uh hiam, mate, hoihtakin ah a ci ngiam mah uh hiam ci lehang, hih UN te i thukhun pen tu tunga kidoten pen zang thei lo. Bang hanga zang thei lo hiam cih leh amau pen UN te i theihpih a kido hi lo. Leitung bup in thei hi bek a, a iang a theihpih a kido hi lo. A kido khit uh cianga a kido lam a kithei. Ina phalna la a nai tua zah pana kido ding cih dan lai a kido khuan a kipia hi lo cih nopna ai ve maw? Tua hi cianga UN te i theihpih a kidona hi lo ahih cianga UN phalna zong lak kul tuan lo ina amau ut dan tuaktuak a a gamta uh ahi hi. In tua dan ahi kawmkalah theih ding thu thum na na om ai ve. Tua banga pai ciatciat ding hileh, khatna ina pai phal lohna munte kitel taka bawl ding, kitel taka a bawl uh pen koici bawl ding hiam cih leh van lampang panin a muh thei a om ding. Tua ciangin a tuipi tung panin a tembawte in zong mu thei ding. Muh theih ding a om lo ahih vua le pen tua pen senpi lo, hoih lo maw? Muh theih ding om ding, hi ciangciang, hi ciangciang cia git ding maw? A kimu ding koih ding. Tua ciangciang pen pai phal loh cia ciaptehna bawl ding cihna suak ve maw? Tua ciangin ah a pai teitei a om leh hopih ding, kap pah lo ding, hopih phot dingin ah kilehsak ding. Tua ciangin ah samkik ding ci zong maw? Tua om. Tua ciangin ah tua banga thu a kipiak khit nungsang a pal teitei a om, a pai teitei a om leh amau pen tua thumang lote pen man thei, man lo thei, tua pen amau khut sungah om hi ta maw? Tua ciangin a nihna ah a mun ah amau om ngiat ding ci. A mun ah lampi ka khak uh hi ci-in ah a mun ah om lo, mun dang ah na na om hithiat cih pen deih lo maw? Tua pen a mun ah pen amau a om zawh kei vua le zong gentehna in drone ahi zongin, tua ciangin ah vanleng tawh ahi zongin maw? Tua ciangin ah helicopter kici in ah vanleng neu tawh ahi zongin, tua danin ah vil den ding hi ci. A khakna mun uh kithei ta ahih manin tua a khak hi napi-in amau om vet lo cih pen hi thei lo ahih manin ah amau a kiangah om den ding uh hi ci uh hi. Tua ciangin ah tembaw khat peuhpeuh a va ho uh a, a va kilehkiksak ding ahih vua le zong, tua pen galte tembaw maw, ahih kei leh sumbawl tembaw maw, bang gamte tembaw cih pen tel sitset masa ding hi ci hi. Thu mang lo ahih cianga cia kap ziau lo dingin ah, kuate ah, bang gamte ah, bang vanpu ah, tua pen thei masa ding. Tua a theih khit sitset ciang bek a kap ding ci hi-in ah, a kap vua le maw? Tua ciang tembaw khat peuhpeuh a kap vua le pen thei sitset a kap ci-a kimawh lak pah ahih cianga bang hanga no ko ang kap ci pah thei maw? Tua cianga a kap vua le pen a mawh khempeuh pua ding cihna suak pah lel ve maw? Tua ciangin ah, tua dana sumbawl van ahi zongin ah, gal van ahi zongin ah, phal van ahi a, phal loh van ahi zong a pua pen tel sitset phot dingin tuate kap ding cih pen i gen hi pah. Tua ciangin ah hihkhialh, sepkhialh cih bang a om zenzen leh mawhpuak khempeuh pen tua kapten, a tuipi tunga lamkhakten mawhpuak la gai ding hi cihna hi pah hi. A thumna ah hih teng, hih teng tua dena i gen hih teng a hih zo dingte bekin ah tuipi tung lamkhak ding hi ci uh hi. Tua thukhun khempeuh zui thei nung a cite bekin ah lamkhak ding cih takte, khatna tuipi tunga lamkhak ding hileh om den kul ahih cianga tembaw bangzah hiam khat kisam ding, gunkuang, tembaw neu zaw deuhte gunkuang ci mai ni maw, tuate bangzah hiam khat kisam ding. Tua ciangin ah drone zong bangzah hiam khat kisam ding, vanleng zong bangzah hiam khat kisam ding, pel lo galkap pen 10,000 bang om ding hi ci hi pah lian maw. Tua ciang lam pen ko khak nuam ung ei ci a lamkhak ziau pen hi thei lo. Hi thei lo ahih cianga NR pih ding. NR ci leng Kawlpau ung hi in cin ah a mi un cin ding. Tua ciang a tembaw un cin ding, a van le a na le thukhun khempeuh zui ding. Tua ahih leh bek lampi khak thei ding hi ci hi mawk ei guai. Tua ahih leh tu tunga US te in ah lampi a khak pen tua dan hi leh zong cing lel in cin ahi zongin amau pen tua tawh kituak a, thukhun tawh kituak a lampi khak hi lo ahih manin ah galkap pen amau pen 10,000 val a koih uh ei maw. 10,000 val ding, pu zong puak behbeh thei ding mate. Tua hi in ah zong ciangtan lian lo maw. Tua dan in ah om hi. In ah tu tunga lampi a khakna uh pen a kawng gekna lian ci mai ni maw. Lui a kawi khat ah, tuipi kawi pian khat ah tua lian santak ah a khak uh hi in ah tua pen Strait of Hormuz kici in ah tua lian panin ah khak lian uh in ah kuaten khak hiam cih leh Iran ten khak uh hi. Bang hang hiam cih leh amau i gam sung hi. Amau i gam sung a tui pen, tua tuipi pen hong kawi lut ahih cianga amau i gam sung hong suak ahih manin amau khak theihna thu nei pha deuh ahi ve maw. A zaw deuh a khak ding veve a zaw amau gam ahih cianga. Tua hi in ah US in ah a hai loh veve dan pen amau zong lampi va khak nuam ahih cianga tua lampi va khak dinga a va pai uh leh tua kim a pai nak vua le pen Iran te in ah a ut hunhun vua kap thei ding cih pen amau thei. Tua ciang amau a hai loh veve dan uh pen amau tawh kigamla a khang deuh pan ci diam maw, na na khak ziau se ve maw. Tua hi in ah Iran te in ah e bangbang le tembaw teng pai ta vua le ci a a hawl khak ziahziah laitak vua US ten a khang pan na khak ahih cianga kileh kik pah ziahziah leuleu 23 bang maw. Tembawpi a lian mahmah 23 bang kileh kik hi ci ve. Tua hi in ah hih pen amau khat le khat a kigawtna uh hi in a thuak bel leitung in thuak hi photphot maw, leitung in kithuak hi. Kawlgam in zong thuak, India in zong thuak, gam khempeuh in thuak, sik la nuamten la thei lo, diesel la nuamten la thei lo, tampi tak leitung in a bel a kithuak hi mawk ahi ve maw. Tua ciangin ah Iran galkapte in ah tua US tembaw lamkhakte pen kap thei lua uh ahi ve. Kap zong kap thei, ahi zongin kap ngam tuan lo. Tua ciangin ah US te zong pen lau veve uh ve. Iran te in ah peuh ka sih le sih ci khawng kap gawp nam maw ci in ah a tembaw zong it veve, galkap zong it veve maw. Kap ziau kha le cih dau ahih manin ah Pu Trump in vau khol. Pu Trump pen vau bung i cih dan pian khat in ah mi vau a ni tum pian zong sel sem taktak zel ve sam ven ah. Tua hi in ah amah in ah hong vau in ah ka tembaw le ka galkapte themcik khat nong sukkhak ngeingei le pen na tembaw khawlna munpi teng uh le na gunkuang koihna munpi khempeuh pen vut le vai suaksak ding ka cih takpi hi. Hong kap ngeingei vo maw, hong dawm vet lo dih ci pah a lian ahi ve. In ah lauthawng veve cihna zong hi in cin, tua ciangin ah a mi le a sate pen kem mahmah hi cih pen kilang mate. Tua ciangin ah tua ciangciang pen tembawpi pen US te in ah sagih bang pen kilehkiksak hi ci ve. Tua sagih a kilehkiksakte lakah Sente a zong na na pa kha citciat mawk in ah Tua hi ciah Sente ah zong na na pa kha citciat mawk ahih cianga Sente in bang thusuak nei mawk hiam cih leh, tua US te in ah kilemna bang hanga bawlbawl napi in hih tuipi tung pen khak sese hiam? Hih bang tawh kikapna khawl thei dingin ah ummawh ahi hiam? Tua hi mah bangin ah a ngongtat gitlohna khat peuhpeuh, gitlohna mah tawh thuk kik ding hiam? Tua hi mah bangin ah nasep dan pen hih dan ding hi lo hi. Tua hi mah bangin a gilo mahmah om leh a hoih tawh en i lak ding hi a, amau gamtat dan ei zong i gamtat zel le pen piang lo ding hi, ci-in ah mawhsak mahmah in ah thugenna hong nei khia uh ahi ve maw, Sente in. Tua ciangin ah US in bel ahih leh khaksuak sawm lo. Tua ciangin ah US in ah tua kihona pen a gualzawh nading uh a, amau deihdan Iran ten a thukimpih theih nadinga a gawtna pak dana a tuata lam a khak hi lel ahi ve maw. Tua hi cianga tu ciangcianga pen US in ah bang gen zel hiam cih leh, hih kilemna lai i bawl ding vai pen tua pen thukimna na lak ngeingei kul hi, a na cih den zelzel pen tua hang ahi hi. Awle, tua i gensuknate lakah thu tampi tak i muhsa le i muh nai loh zong om kha thei in cin ah, bang hangin ah US te in ah Iran te i tembaw le a galvan tampi tak ka kapsia uh hi, Iran te a ka kapsia uh hi, a vanlengte uh ka kapsia uh, a tembawte ka kapsia uh hi, ci-in ah US te nei zel, nei zel hi mah leh, tuni dongah bang hanga lau den lai pian uh? Hih Strait of Hormuz te pawl ah pen bang hanga gate va bawl ngam lo, ahih kei leh bang hanga Iran te va hawlkha ngam lo? Thu om ahi ve. In ah tua pen a dang hi lo in ah, den a i gensa bangmah ah hih Strait of Hormuz pen Iran te i gam sung ahih manin ah amau tembaw lianpipi a neih loh zenzen hang, tua a gunkuang neute uh tawh tai zalzal a tung mengmeng thei, hat cih taka hat lai cia maw, tuate tawh kap ziahziah thei, tembawpi zong kap kham mang thei. Tua ciangin ah lui nawl pana rocket tawh zong kap gawp thei. Tua ahih manin ah US pen i thugen pen zaza pen a man kim lo zong kici thei hi. Bang hang hiam cih leh, amau in ah a galvan zat ding khempeuh, nuclear mun khempeuh 90% bang ka kapsia uh hi ci zazen ahi ve maw. Zo mahmah le kilawm napi in, a iang a taktak ah pen na hi khin het lo in ah, tuni tu hun tu laitak mahmah in zong Iran in ah US pen, US te pen kihtak bawl nai tuan vet lo maw, tu ciangciangah. Tua hi ciangah amau a phong neute uh tawh tai mengmeng in ah a kap nop peuh pen kap, hal, tua dana gamtang thei den lai. Tua khempeuh pen US in ah dal zo gai nai lo mate. Tua ciang tua khempeuh va dal dingin zong pen tua kidona pen i gensa dana gam khat le gam khat kiluh dinga ka ngahna tantan ko gam cih dan lai-a kido hi lo photphot ahih cianga, nuclear bawl kei un cin bawl teitei cia tua a kikap pak hi ziau phot ahih cianga, tua dana gam khat le gam khat kido ngeina dan taka a kido hi nai lo hi cih pen i theihsa vive hi in ah, a iang i phawk thak dingin ah a gen kik hi hang ei leh. Awle, a banah lutsuk kik ni in ah, US in bang hanga Iran te pen kap cipsuk ziau lo hiam? Hih pen a kap lohna a hang na na om hi. Tua a hang in ah Iran i cih, Myanmar i cih, US i cihte pen gam min vive hi a, tua gam khat a leitung i ciaptehpihna a ngah khin gam limlim in ah bangci kipawlpihna na nei uh mawk uh ahi ve. Tua ciangah pel lo hih Iran te in ah a kipawlpih uh pen Russia kipawlpih. Tua ciangin ah Sen in zong panpih. Tua ciangah kipawlpih tua lo zong tampi nei ding. US pen thahat ta hang ci henla, Iran pen va kap gawp hen, va luh sawm henla, a gam ko a ding vang va ci phial mawk le pen a dangten bel huh cih taka huh ding ahi ve maw. I galvan tawh. Tua hi cianga vanleng zong a kapkhiat theih melmel lote uh vanleng kapkhiatna khong na khak ding in ah, tua dan lai-a kihuh dingin gam lian teng buai le pen ei a gam neu teng pen buaisa hi ziau maw. Buaisa genthei mahmah ding hi ve. Tua ahih cianga leitung pen hong linglawng dingin a sawtnate nuclear dongah hong om ding e. Nuclear nangawn zat hong kul ding. Gam lian teng buai le a kuan lem ding, gam neu keukeu khat in lem ding maw? Piang thei nawn lo ahih ciang maw? Tua ahih cianga gam liante pen them bang, a heh mahmah vua le zong a khut uh a na tum khit le zong a zal kik zel uh pen a kul ding na hi mawk ahi ve. Tun hih teng thum pen kilailai ahi ve. Russia hong buai phangphang in ah, Sen le US pen hong khawl ci ni. Tun US hong kipan leuleu in ah, US in ah, tun Iran te zong in ah tua lo gam khat zong buaisak lai ve. Tua ahih cianga Sente khawl hithiat. Hun khat ciangin ah Taiwan le Sen zong buai ding. Tua hun ciangin ah Russia maw khat in hong nem ding cih dan ah amau pen a kibel peipei ci dia, bel heihei dan khat a a om ahi ve. A thum vua buai khat in hong buai le pen a lem ding om lo ding cihna hong suak ve maw. In ah tua ahih cianga hih banga, zo ta hang cia kap gawp ziau pen leitung thukhun le a paizia hi lo ahih manin ah US in ah tu ciangciang dongah hih bangin ah a nuai gawp lo, a that gawp lo, a luahsuk mang lo ahihna uh pen thukhun a zuihna uh zong kici thei ding hi. Za a za a man kei phial zong maw. Tua ciangin ah India te tembaw zong pen, a kilehkikte laka pa ci ve, hih tuipi tung pana khakna laka maw. Tua hi in ah hih tuipi tung panin ah tuma in ah a kiho a lem ciangin ah US le hih Iran te a kiho a lem ciangin ah tembaw teng khahkhia hi. Tua hong khahkhiat lian ciangin ah US ten a khangah na dal ahih manin tua a dal ma a lot man bel om in ah, ahi hang a paisuak man om cihna maw, a lot ka cih ciang. Tua ciangin ah US ten na dal kik leuleu ahih cianga tua teng khempeuh kileh in ah a kilehte laka zong India tembawpite pa hi. Amau in ah Iran te van a pua zong hi lo a, Iraq te van, Iraq gama van a va lei uh ahi hi cihna zong gen hi. In ah lungkim lo ding ahi ve maw, India te zong nuam petmah lo veve ding ahi ve. In ah hih tawh kisai in ah Iran te in ah tembawpite sawl in ah pai vo ci-in a pai khit cianga rocket tawh missile tawh kap kik ci ve. Tua kap kikna laka tembaw thum kim khawng pen, a vauna dan a kap hi lo dia, tuipi tungah maw. Tua ahih cianga tembaw thum bang pen kileh kik hi ci-in zong media pawlkhat ah pen a kigen om maw. Tua panin ah a kileh kikte lakah India tembaw pai manin ah India zong pen hih vai-ah a lungkim nawn het lo hi cih ciang ci ni. A zomah lutsuk lehang US galkapte nek dingah buai mahmah uh cih thuthang khat hong om in ah, i muh mah bangin ah US te i galkapte pen tuipi tungah a om mi 10,000 valte pen nek ding uh, a dawn ding uh kisam mahmah, a cinga kipia lo ci-in ah, man kizai in ah lai-ang kitenkhia maw. Tua hi tak ciangah hih tawh kisai in ah nunglama thuthang thang khat a om khinsa bang hiam cih leh bukneu paina zong kigak lua uh ahih manin ah, gil nuam lote bang pen a pai ding uh ciangin ah kigualh dendan kul in ah tua teng i tun ma in ah a kiteh man phial ding hi ci-in ah gen uh ahi ve maw. Tua hi cianga US te zong pen nana, hih dan lamah pen nana kician tak lo a hiam mata cih khat hong om ahi ve. Tua thuthang khat om maw. In ah a an nekte uh kicing lo in ah nidang in ah nam 10 a nek vua leh tun nam thum khawng bek nek ding om cih dan lai maw. Tua zong a kician lo teng cih khawng hi in ah. Tua hi cianga hih tawh kisai thu hong than gawp takte US tembaw lama makai, galkap lama makaite in ah thugen nang nei in ah bang gen hiam cih leh hih man tawh kiten pen a man hi lo hi. Tembaw tungah nek ding dawn ding pen a kicing phitphet in ah ka koih uh hi. Hih pen zuaupipi hi, mawhsakna hi ci-in ah hong gen uh hi. Ahi zongin pawlkhat nainganzi tamate le politic siamte, a ukte in ah a gen ciangin, a man tawh zaih a hong ten ngiat uh hi mawk ahih manin ah man kha ding hi. Bang hang hiam cih leh kidona mun hi mawk ahih manin, kidona mun ah pen an ngolh hun zong om ding a, an zong mat le zet a nek ngeina dan a nek lo hun om mah ding hi. Hih pen a hi thei ding thu hi, ci-in ah ngaihsun uh a, tua banah nidang in ah tui tembaw pen tuipi tungah a om laitakin a nek ding uh kipua a, ahi zongin a sawttan ding amau thei hi. Tua khit takteh tui tembawpi khawlnate a va khawl in ah nek ding dawn ding va la uh hi. Tu-in ah nek ding dawn ding pen la ding a la pai thei lo, mi in la puak thei nawn lo hi ta ahih ciangin nek ding dawn ding zong pen kisap mahmahna ciang zong pen nei kha ding hi, cih a umte i, a mukholte i updan, muhdan sandan zong pen tua dan in ah hong gen uh hi. Bangbang ahi zongin ah a takpi ahi kha thei tam maw, ahi kha mai tam maw, cih theih nading om in ah tua pen a ankuangte uh manzah in ah tua teng tawh kimu lian mate. Tua ahih manin ah a taktak hi kha ding hi, cih thei hi, tua teng ah maw. Tua tak ciangin ah US makai lamte, bangci dia a kicin lahna uh maw, a buai laitak uh a thupiang maw cih kithei lo in ah, ahi hang US makai lamte in tua dan a om peuhmah lo hi. Kicing takin ah nek le dawn ding pen tembaw tungah kikoih hi, ci ahih manin, hih thu nih om ahih takteh nang koi zaw, uptaksa zaw a koi zaw muang zaw na hiam? Nang i muan zawkzawk, nang i up zawkzawk, nang a dingin ah a man hi pah lel hi. Tua hi tak ciangin leitungah a piang bangbang pen Topa theih loh kala piang om lo mate. Topa theih loh kala kidona zong piang lo. Tua hi mah bangin ah bangbang ahi zong Topa thei hi. Hih kidona le kilem lohna ah kuang gualzo zaw ding hiam cih leh, man takah le hang takin ah ka gen ngam in ah, Pasian i ompih zawkzawk gam in ah gualzawhna ngah ding hi. Pasian i thukimpih zawkzawk le Pasian a zahtak zawzaw, tuate Pasian in gum ding ahih manin ah, tuate in ah gualzawhna ngah ding hi. Kidona Pasian om lo cih bang om ngei lo hi. I Lai Siangtho sung i et ciangin zong Israelte le namdangte a kido takteh Pasian in amaute huh in ah, that gai un, khat zong hingkhawi kei un cihte tam cipin tam mawk hi. Tua hi mah bangin ah gualzawhna a ngah Israelte in a ngah uh ciangin Pasian ompihna hi a, a guallel uh ciangin amau kihihsakna tawh gal a do takteh guallel uh hi. Tuni in zong Pasian i thukimpihna a ngah zawzaw in ah gualzawhna hih kidona panin ah ngah ding hi cih pen ka muhna ken hong hawmsawn hi ning ei. A tawp dong nong etsak nakpi takin lungdam ei le maw.